Mae Ysgol Bro Edern wedi cael tipyn o lwyddiant yng cystadleuaeth ysgolion Fformwla 1 y byd yn Singapore yn ddiweddar, a dwi wedi dod yma i ddysgu mwy. Oedd yn wych i gallu cael cystadleuaeth lefel mor uchel. Oedd yn rhywbeth oedd yn wahanol iawn i cystadleuaeth yn y Deyrnas Unedig i weld gymaint o dîmoedd o wledydd gwahanol ar lefel o peirianneg a cystadlu o ran pawb yn profiad rili dda. Mae Carys nawr yn hyfforddi'r tîm nesaf, sydd yn edrych ymlaen at gymryd rhan yn y gystadleuaeth y flwyddyn nesaf a chynrychioli ei hysgol. Dwi'n rili falch, fi'n credu mae tîm ni'n cynrychioli llawer o adrannau pwysig i ni fel ein Cymreigdod. Mae'n cyfle rili neis i ni a dwi'n falch iawn o bod yn rhan ohono fe. Mae'n fel profiad arbennig a mae'n gallu dod â llawer o cyfleoedd i ni yn y dyfodol. I clywed o popeth nhw wedi wneud a faint mor wych roedd e, rydyn ni'n person yn edrych ymlaen llawer. Ond mae'r cyfle hwn yn fwy na dim ond cystadleuaeth rasio. Mae e wedi ddatblygu i gyflwyno disgyblion i bynciau STEM, sef pynciau gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg. Ac mae cyfleoedd fel yr un yma yn ysbrydoli plant a merched yn benodol i ddewis y pynciau hyn. Fi'n meddwl fi'n bendant yn y prosiect yma wedi gweld bod mae lot llai o merched yn cymryd rhan. Dyna pam fi eisiau trio ysbrydoli nhw a gwneud nhw teimlo fel mae merched fod yn y gyrfa yma a nawr fi'n gwneud 4 pwnc STEM am lefel A. Byddai fi'n caru ein tîm fel merched i cynrychioli merched mewn STEM a merched Cymraeg mewn STEM. Mae'n pwysig i pwysleisio bod merched yn gallu gwneud rhywun pethau, cael falle wneud pethau weithio'n well. Edrych ymlaen at y flwyddyn nesaf felly, a'r merched hyn yn rasio i'r llinell derfyn.